Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama. Ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Vinaka vakalevu sara na noda sa baci mai sota tale ena vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo. Vakadua saka tale, ni sa bula vinaka. A veitalanoa eda na mai cakava ena siga nikua e dua na veitalanoa e rawa ni da kaya veitalanoa vinaka. A veitalanoa rawa ni kaya eso e warumisa, rawa ni ra kaya eso veitalanoa tou na cakava nikua ena dolava na vakasama ka vakararamataka na noda rai ena vuku ni so na veitiki ni Vola Tabu e dau veitalanoataki vakavuqa, ka vuqa na gauna e dau yaco tiko kina ni vosota na veidre se na veisei. Sa vakavuna na noda sega ni dau veirai mata tiko ena vuku ni dui le eda dau vakayagataka ka sa rairai se rogorogo donu ena noda bula vakalotu. Nikua keitou na tovolea tiko me veitalanoataka vata kei keda na ivola nei Paula ki na isoqosoqo lotu mai Kolosa ena kena wase e 2. Vei kemuni na taci keitou ni sema tiko mai, keitou vakamamasu ena tiki ni gauna oqo. De vinaka me dola tiko mada ga na retio yaloyalo, na walesi eda veitalanoa tiko kina se na talevoni o ni sarasara tiko kina. Keitou sa via kaya rawa tiko yani, nikua ena vukei keda na Kalou me dolava na noda vakasama. Vakadua saka tale ni bula vinaka, sa nuitaka ni sa tiko qori na iVola Tabu, pepa kei na peni me rawa ni toqai tiko kina na veitiki ni Vola Tabu eda veitalanoa kina. Ena vuku ni vakasama ya, Qasenivuli Lui, sa kerekere me sa dua na noda masu. Da sa cuva sobu ena masu. Turaga Jisu, na Kalou dauveibuli, na Kalou dauveibuli vou, na ulu ni lotu. Vinaka vakalevu Turaga na kena soli tale vei keimami na gauna vinaka oqo me keimami rawa ni veiwasei kina mai na nomuni vosa. O kemuni na kena itaukei, kemuni na kena rarama. Ko ni sa tala tale ga mai na nomuni Yalo Tabu me rawa ni qasenivuli ni nomuni vosa. Ni vukei keitou na vakaitavi tiko yani, ratou na cauravou, ratou qarava tiko na misini mai muri, kei ira na vakarorogo Turaga mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, me keimami rawa ni raica rawa na veika ko ni vunitaka tu ena nomuni vosa, ka kila na veika titobu ko ni biuta tu ena nomuni vosa, me ka ni vuli vei keimami me vakarautaki na neimami bula ki na nomuni lesu vakarua mai. Ni vosota neimami ivalavala ca, ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra talei. Keimami vakavinavinaka ni sa rogoci ka saumi na neimami masu ena vukumuni Jisu, na neimami soro kei na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Na veiwekani, Kolosa na kena wase e 2. E yavutaki na noda veitalanoa ena tikina sara ga ko dau vakayagataki ena so na gauna me yavu ni noda veitalanoa ena vuku ni duidui ni rai eda dui raica tiko mai na iVola Tabu, vakauasivi ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Kemudrau na turaga, de vinaka me wili mada ena veivanua da dabe tiko mai kina, Kolosa wase e 2 ena tikina e 16 kei na 17. O koya oqo me kakua ni lewai kemudou kina e dua ena vuku ni kakana, se na ka ni gunu, se na siga ni solevu, se na vula vou, se na siga tabu. Oqori ga na ivakatakarakara ni veika me yaco mai e muri, ia sa nei Karisito na yago. Sa vinaka. Vica tiko na lawa ni noda dau wili Vola Tabu, e? Ni bula vinaka na dauvunau. Ni bula vinaka na qase ni lotu ena veivavakoso lotu eda veiqaravi kina. Na gauna eda wilika kina e dua na tiki ni Vola Tabu, so na gauna sa dau totolo meda kaya, vica na dina au raica tiko eke. So na gauna sa dau sasaga meda sa vakamacalataka. Na cava meda vakamacala kina, ra veiwekani? De vinaka na tiki ni gauna oqo me ka ni vuli vei keda. Na gauna sa wilika kina e dua na tiki ni Vola Tabu, e vaka sara ga tou wilika toka oqo, e? Dabe vakamalua. Kerei kemuni mo ni dabe vakamalua. Kua mada ni da sa via vakadewa. Ka na cakava eda na vaqaqa. Ni da vaqaqa na tiki ni Vola Tabu, sa na qai matata na ka e tukuna na ivola, sa na qai matata na kena ivakadewa. Oi, qo dina na ka e tukuna tiko. Vaqo, ke vakatukuna vaqo, ke vakacalai iko na ligamu, musuka. Dua e musuka? Sega. Okay, koya ko tukuna dabe vakamalua. Ke dua vakacalai koya na matana, cava? Leu. Ia kevaka sa da qito sara ga ena mata ni vola koya e tiko. Kena ibalebale, qasenivuli, kevaka meda apply-taka Na tiki ni Vola Tabu ya, me vaka na ka e tukuna, me vaka na ka e tukuna. Sa dua na binibini matadua levu kei na binibini ligamudu levu e tu ena lotu vaKarisito. O cei sa na matamu toka nikua? Sa na dua toka ga na mata. Sa na vica toka ga na qaqa. Sa na veve sega ni dua na mata e vo. Sa na matamu toka na ititoko. Baleta ni o keda vakacalai ga na veisiga. Okay, na vinaka vakalevu na itukutuku ya. Ko tou kaya tiko ke, vaqaqa, sa na qai matata na ka iko vaqaqa, sa na qai dabe e dua na ivakadewa. Okay, qo na ka e veitukuni tiko. Ka sa na qai tukuna o koya, ko na ivakadewa qori sa na qai cakacaka kina na vakamacala. Ni o sa vakamacalataka, sa matata na ivakamacala ni vakadewa iko sa mai dabe kina. Ko na ka me vakayacori na application, e? Na ka me vakayacori, sa na qai vakayacori vakadodonu, ni sa dodonu savasava na kena ivakamacala, baleta ni matata vakavinaka na ivakadewa ni veivaqaqai ena tiki ni Vola Tabu ya tou a cakava. Na vuku ni vakasama ya, kemudrau na turaga, matai wale ga ni vosa tou sa vaqaqa na tikina e 16. Ko mada ni tou sa veivakamacala, e? Na kakana, ka ni gunu, solevu, vula vou, cava. Matai mada ga ni vosa tou vaqaqa. Na cava e tukuna tiko o koya? O koya oqo. O koya oqo. Qasenivuli Lui, qo na qasenivuli ni language, ni vosa. Ena vosa vakaperitania, dua e tukuna vaqo, o koya oqo, therefore. Ni vakamacala mada, Master. Ni vakayagataki na therefore se o koya oqo ena dua na iyatuvosa, o koya e volavola tiko se o koya e sa vosa oti, sa tukuna rawa tiko mai eso na ka me baleta na ka sa na qai mai vakarau sereki tale oqo. Sega ni qai mai tekivu kea e dua na vakasama vou, sa tukuna tiko mai vakamalua o koya. Kena vosa vakaperitania, sa build up tiko mai na vakasama, e? Io. Qasenivuli, au via tomana. Mai. Na itukutuku ya, me vaka sa tukuna tiko Master. Ni dua na ka sa tiko rawa, e? O koya mai sema. Mai sema. Au e talei vei au niu raica ni Vola Tabu. Ni vosa vata ga e cavuta tiko o Paula ena 16 oqori, e sa vosa oti mai kina o Isikeli. Au na vinakata meu na wilika tale mada na Kolosa 2:16 ya. O koya oqo me kakua ni lewai kemudou kina e dua ena vuku ni kakana, se na ka ni gunu, se na siga ni solevu, se na vula vou, se na siga tabu. Lako sara va na Isikeli na wase 45, tikina e 17. E via tautauvata sara tu ga me vaka ga na ka sa vakamacalataka tiko qasenivuli Lui. Tikina e 17. Ia sa nona itavi na tui na isoro kama, kei na imadrali laukana, kei na imadrali gunuvi, ena solevu, kei na vula vou, kei na siga tabu. Ni tou raica vata ya, e tautauvata sara tu ga na ka ga e tukuna tiko o Paula i keri. Matai, ko ni dau lewai kemudou ena vuku ni kakana, ia o Isikeli e vakayagataka o koya madrali laukana. O Paula tukuna tiko ka ni gunu, o Isikeli tukuna o koya na madrali gunuvi. Na kena ikatolu, siga ni solevu, siga ni solevu. Vula vou, vula vou, siga tabu, siga tabu. Vaka e via rarama vakalailai na ka e tukuna mai o Isikeli. Okay, vinaka, tou na qai lesu tale mai ke, toro toka qori, Master. Tou se vaqaqa toka qo na vosa cava? Therefore. Therefore, e? Ena vuku ni ka oqo. Mai balebale o koya va na wase ni vola qori. E so na ka sa cavuta rawa tiko mai o koya. Ni bera ni qai mai vakarogotaki na ka o tikina e 16 qori, kei na 17, e? Master. Io. Kila, vica na vanua vakayagataki tiko kina na vosa ya, e? E vica na vanua e vakayagataki tiko kina na vosa ya. Dua, tou, Master, raica mada mai na Iperiu wase 12, e? Tikina e 1. Dua tiko na Roma 12. E, vei kemuni na sema tiko mai, Iperiu wase 12. Tou na raica na Roma wase 12. Tou na lade sara na Vakatekivu 22, e? Okay, sa raica qori, Master? Iperiu 12. 12, tikina e 1. Tikina e 1. Ena vuku ni ka oqo. Okay, cegu sara ga i kea. Ena vuku ni ka oqo, na ka cava? Ko sa cavuti mai na wase e vica? 11. 11. Na wase ni vola ni vakabauta. Sa vakabauta o, sa vakabauta o, e? Eparama, vakabauta o Mosese, vakabauta o Josefa, io, sa kei ratou kece. Roma 12, vakayagataka tale o koya na vosa ya. O koya oqo. E? Au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani. Sa tukuna rawa tiko mai o koya na veika sa cauraki rawa mai na wase e 11 na tikina e 33 ki na 36. E vei tukuna o koya. Mai na ka kece au sa tukuna ya, qo na ka au via tukuna tiko. Kena isoqoni. Kena isoqoni. O, vavosa vinaka cake ya. Kena isoqoni, e? Mata qo ratou sota tiko na qasenivuli, ratou na via vakavala, vosa ko matata cake, vinaka vakalevu. Kena isoqoni. Okay, Vakatekivu 22. Qo baleti Eparama, e? Sa oti na ka oqori. Na ka cava ya? Veika sa tukuni mai na wase e 21. Okay, na bula nei Eparama koya e lako tiko mai ni bera na kena qai tukuni vua me vakacabori o cei? Aisake. Aisake, e? Koya e lotu vinaka. Sa biuta mai na matavuvale nei tamana. Lako koya. Ba rairai vua na Kalou na wase 12 tikina e 6 kei na 7 ni Vakatakila, ni Vakatekivu. Cakava koya dua na icabocabo ni soro. Oti ga, lako sobu ko Ijipita. Vakaraitaki ni vakabauta. Vara lai curu, lai lasu. Turaga qo sega ni watiqu, e ganequ o koya. E dina vata kina, qai lai laurai na wase 20. E? Ni yaco tale na gauna ni. Tou vakaraica tiko na vakasama tou tukuna. E dua na vakasama e kau rawa tiko mai. Sa tarai tiko cake tiko mai, yavutaki tiko mai kina veitalanoa, sa qai mai tukuna o koya, ena vuku ni ka au sa tukuna oti ya. Qo na kena isoqoni. Me matata, e? Kena vakasama ya. Ko tou via mai dabe tiko kina qori, ena Kolosa vei kemuni ra veiwekani ni sema tiko mai. Ni qai mai tukuna tiko o koya. O koya oqo. Kena ibalebale, na cava ko sa tara tiko mai o koya? E a nodatou veitalanoa ena wase e rua ko tou na dolava oqo. Me tou vakaraica, ni bera ni qai mai dabe, tou na lesu tale mai Master Samu. Qai lesu tale mai na Isikeli qori, tou na lade vunau ni soro, e? Okay, tou sa na dolava na wase e vica? Kena ibalebale tou sa raica tiko na ka e tukuna tiko o Paula, sa lavetaka tiko o Master Samu. E laurai tiko mai ni sa dabe tiko mai na ivola ni Isikeli. Kena ibalebale o Paula, vaka tou a tara na macawa sa oti. Ni o koya e kila tiko nona ivola, ni o koya e vakavulici vei Kamalieli. O koya na qasenivuli ni Vola Tabu levu duadua e tiko na gauna. Ke vakavulici o koya, e nodra vakavulici koya vakavinaka o Kamalieli, e nodra ivunau na nodra qase, vaka kina na vuku ni Kalou. Cakacaka 22. Wilika sobu mai tikina na vakasama, tikina e 3, e? Cici sobu. Okay, Master, tou sa na dolava na vakasama. Ena ulutaga levu da na veitalanoa tiko kina. Na kena na mai taucoko na noda bula. Ena vosa vakaperitania tu na complete in Christ. Na vakatikina sega ni ka taucoko tiko na noda bula. Se na iyaloyalo da vakaraica tiko mai qo, vaka e kena iyaloyalo. Karisito me qai mai cava? Vakataucokotaka. E? Me qai mai vakayacora me ka dina. Keitou sa na ciciva tiko mai baleta na vuku ni Kalou. Ko veitalanoataki tiko qo. Wase e 2, tikina e 1 kei na tikina e 7. Au lesu ga ki na wase e 1 na tikina e 6 kei na 7, au semata vata kei na wase e 2 tikina e 17, e? Ia ni dou sa vakabauti Karisito Jisu na Turaga, mo dou ia tiko ga na ivalavala sa vinaka vua. Dou tauyavutaki ka tara cake vua, ka vakataudeitaki ena nomudou vakabauta me vaka dou sa vakatavulici mo dou uasivi cake kina ka vakavinavinaka. Qai lai tukuna vaqo o koya na tikina ena wase e 2, ena tikina e 17, ni sa oti mai na nona tukuna mai o koya na tikina e 16, o koya oqo, therefore, sa tukuna vakamalua tiko mai o koya, build up tiko mai na nona vakasama. Ena so na ka e sa tukuna rawa mai, qai mai tukuna vaqo o koya na tikina e 17. Oqori ga na ivakatakarakara ni veika me yaco mai e muri, ia sa nei Karisito na yago. O ira kece na veika sa vakatukuna tiko mai o koya, o ira oqo na ivakatakarakara, na idusidusi, ia o Karisito na substance. O koya na ka dina. O koya na ka dina, o koya e dusi tiko mai. Na vale. Tou lako mai qori na wase e 2, tikina e 1 ki na 7, tou na vakaraica tiko baleta na vuku kei na noda kila, na vaka na kila ni Kalou. Niu sa vinakata mo dou kila na levu ni noqu lomaocaoca ena vukumudou, ena vukudra tale ga mai Leotisea. Qo dua tale ga na ivola a volai vei ira mai Leotisea, e? Ko na ivola qo ko e kilai ka tiko kina o koya na wase e 4 ni bera ni sogo. E? Qai tukuna o koya, kerea o koya, tikina e 16. Ia ni sa wili oti na ivola oqo vei kemudou, dou lewa me wili tale ga vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu mai Leotisea. Dou wilika tale ga na ivola vei ira ki Leotisea. Ko na ivola i Leotisea, na gauna qai mai biu vata kina na veivola lalai qo, me ra ni tiki ni Vola Tabu, na ivola me sa qai tiko ruarua kina, Veiyalayalati Vou, Veiyalayalati Makawa na ivola. Compile-taki na ivola, vosota compile, me ra mai umani vata kece na veivola lalai. Sa yali na ivola nei Paula ki na isoqosoqo lotu mai Leotisia. E lako i vei, sa sega ni qai laurai e dua na kena kopi. Kei ko na veitalanoa oqo, tukuna o koya, kei na vukudra kece ga era sa sega ni raici au vakayago. Ka oqo e vakadinadina ni o Paula se bera ni lesu mai, koya sega ni se lesu mai Kolosa o koya. Era se bera raici koya. Me vakacegui na yalodra, me ra vakaduavatataki ena loloma, me nodra na iyau kece ga ena vuku, ena iyau kece ga ni vuku, era na kila dina sara kina na ka vuni ni Kalou. Io cei? Io na Karisito. Io na Karisito. Era na kila na ka vuni. Raica ni totoka i kea. Tou na qai wilika vakamalua ena Vakaibalebale 29. Tikina 18. Okay? Wilika mada ya, Mister. Vakaibalebale. A se 29. Tikina 18. Ko tukuna ke era kila dina na ka vuni ni cava? 18, o koya sa lako vakadodonu ena bula. 29:18. O, okay. Ni sa sega na ivakavuvuli era sa rusa na tamata, ia ko koya sa muria na vunau, sa kalougata. Okay, so ni vakadewa sa tukuna vaqo ko without vision. E? Se so tukuna vaqo without revelation. Na revelation cava ya? Ko so na gauna da dau nanuma tu keda vaka na nodra vuku na tamata, e? Noda tuvatuva ka. Ia o koya vosa tiko qori o koya baleta na nodratou iVola Tabu. E dua na revelation sa vakaraitaki oti. Koya na cava? Na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli cava ya? Na lima na ivola sa tiko. Na koya vakamacalataka na Kalou. Koya na lima na ivola nei cei? Nei Mosese. Tukuna o koya, ke me a sega ya, e cava ra na yacovi ira na tamata? E rusa na tamata. Era rusa na tamata. E? Koya na vuku ni Kalou, koya qo, koya na vakamacalataka tiko kina o koya. Vakamavaraitaka tiko na Kalou na ka ena mai yaco ni na tala mai o koya na Luvena mai soro ni valavala ca. Okay, au tomana tale na Kolosa, tikina e 3. O koya sa bini tu vua na iyau kece ga ni vuku kei na yalomatua. Ia na ka oqo kau sa kaya, de dua e temaki kemudou ena vosa veicavilaki. Na sega ni vaka na vuku ni cava? Na vuku ni Kalou. Sa tiko rawa na revelation qo. E? Okay, sa qai tukuna o koya, e dina ga kau sa tiko tani vakayago, ia kau sa tiko vakayalo ga. Ia kau sa tiko vakayalo ga kei kemudou, ka reki ka raici kemudou ni dou sa duavata, ka tudei ena vakabauti cei? Karisito. Na cava era vakabauti Karisito kina? Ka raica, baleta dua na ikumukumu ra tiko qo. Vaka ra cegu taro tiko na nodra raici Karisito. Sa koya dina qo. Koya beka qo na semai keda. Koya qo na iyaloyalo ni Kalou sega ni rairai. Koya vei ira era sa ciqoma ka vakadeitaka ni o koya qo, koya yalataki tiko me lako mai. E? Na Veiyalayalati Makawa e vakarautaki tiko nona lako mai. Maciu, Marika, Luke, Joni sa vola na ivakadinadina ni sa lako mai. Era na veivola, na ivola ni Cakacaka e talanoataka na kena sa vakateitei na Karisito, o koya vakarautaki nona lako mai, vola na kosipeli ni sa lako mai. Qo sa vakateitei ena ivola ni Cakacaka. Na veivola lalai nei Paula, wili kina na Kolosa kei na Filipai, tou sa takosova mai na macawa yani liu. O koya me vakamacalataka na Karisito. E, ko qo ka lako tu ga na kena cava? Na kena veitalanoa. E qai tukuna o koya tikina e 6: Ni dou sa vakabauti Karisito Jisu na Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala sa vinaka vua. Dou tauyavutaki ka tara cake vua, ka vakataudeitaki ena nomudou vakabauta, me vaka dou sa vakatavulici, mo dou uasivi cake kina, ka vakavinavinaka. Okay. E caka qo na vuku ni Kalou ka vakadavora tiko kei kemudrau na turaga. Ena gauna ya. Ena gauna ya. Okay. Se bera o Karisito. Na cava ka vu ni nodra dau maroroi na tamata ena vuku ni valavala ca era cakava? Dua na vuku ni Kalou, ni bera tiko o Karisito, ni bera nona mai lia tamata. Bera nona lia tamata, sa vakadavora rawa tiko na Kalou e dua na vuku, na vuku me rawa ni ra raica na tamata, ka na ra vakabauta tiko kina na veimaroroi loloma ni Kalou me baleti ira. Koya qo tiko kina na cava? Na dra. Nona mai mate tiko e dua na cava? Manumanu. Manumanu. Kevaka me a sega, me sa mate ga na tamata, e cei tale sa vo? E? Ko tou a raica tiko mai ya. Ko na ka ko a vunitaki vei ira e liu na veitalanoa mada sa qai vakaraitaki vei keda tu. Ko na ka ko a vunitaki vei ira, ya na kena cava? Na Karisito. Na vu ni kena nuitaki na veika vinaka. Koya qo, ko vakamacala tiko kina ke o koya, e saga tiko o koya me tara cake o koya vei ira, o Karisito qo. Karisito qo, o koya sa biu oti tiko mai na kena ivakamacala. O koya na Lami ni cava? O koya na Lami ni Kalou. Sa dua na Kalou dau loloma na noda Kalou, e? Kevaka me vakabi tu ga na nona ivakarau ni bula ena lewa dodonu ga, ka sega ni waki vata kei na loloma, sa rairai lala o vuravura. Makawa. Makawa. Baleta na tamata ga e valavala ca, mate. Mate. Tamata ga e valavala ca, mate. Sa qai tukuna o koya na Vunau ni Soro wase 17, sa rawa ni nomudou isoro na dra, baleta na dra e tiko kina na bula. Ia e sega ni dra se bula ni tamata, na dra se bula ni manumanu. Me isosomi tiko ni tamata. Me rawa ni bula tiko na tamata, ia mate tiko na manumanu. Me yacova na gauna. Me yacova na gauna na qai basika mai kina o koya na Lami tawacala ni Kalou. Koya na qai mai mate ena vukuda na kai vuravura kece. Tikina 17, ko sa qai lesu ni Roma, ni Kolosa. Qori na ivakatakarakara. Vakatakarakara. Ni veika me. Ia na yago. Sa, ni Karisito na yago. Ko tutu. E? Totoka tu kina na vakasama ya. Ko vica na vakanananu vinaka tou vakaraica tu qori. Ko kerea tu kina ko via, dou yalo vinaka, dou tudei vei cei? Karisito. Dou tudei vei Karisito. Karisito sa cakava, e? E sega ni tukuna o koya meda tudei vua na dua na siga, se da tudei ki na dua tale na ka. Na ivalavala ni lotu. Na ivalavala ni lotu, na kena ivakarau, na kena imadrali liviraki, na kena isoro. Tukuna o koya tudei vei Karisito, baleta o Karisito na ka dina. Ko ra dusi tiko mai vei koya na veivakatakarakara kece. Qasenivuli, e yago na Navuku, e? E yago na Navuku mo. E tukuna tiko na Jope na wase 28 tikina 12 ya, e? Ia sa kune mai vei Navuku, e taro tiko o koya. Sa kune mai vei Navuku, ka sa evei na yasana ni yalomatua? Qai sauma tiko o koya vua na Kolosa na wase 2, Paula, e? Tikina e 2 ki na 3 ko sa wili tiko ya. Me vakacegui na yalodra, me ra vakaduavatataki ena loloma, me nodra na iyau kece ga ni vuku, era na kila dina sara kina na ka vuni ni Kalou, io na Karisito. Na vuku gona. O koya sa bini tu vua na iyau kece ga ni vuku kei na yalomatua. Karisito. E caka na imatai ni Korinica wase 1 tikina 30. Ka tale kina o Paula oqo. Ia mai vei koya ga dou sa tu vata kina kei Karisito Jisu. O koya sa cakava na Kalou me vu ni vuku vei keda, ka vu ni vakadonui, ka vu ni vakasavasavataki, ka vu ni bula. Me yaco kina na ka sa volai. Volai toka vei ya. Ya volai tiko ni Vola Tabu ya. E? O koya sa vosa doudou, me vosa doudou ena vuku ni cava? Karisito. Ena vuku ni Karisito, ena vuku ni Turaga. Okay, ya na veitalanoa tou vakaraica tiko qo. Kemuni na veiwekani, ni keitou tovolea tiko me vukea na noda rai ena vuku ni vosa tou a sa tara o koya oqo. Okay? E yavutaki tiko ena dua na veitalanoa. Gauna sa na matata kina, sa na qai matata na veivosaki ko da cakava tiko. Ko vavuni dou veidre. Okay. Tou, da vinaka me tou toso vakalailai liu, e? Okay, tou lako mada mai kemudrau turaga, tou vakaraica vinaka tale mada na tikina e 6. Ko tou vakaraica tiko, e? Tikina e 6. Ia. Ia ni dou sa vakabauti Karisito Jisu na Turaga, dou ia tiko na ivalavala sa vinaka vua. Okay. Ni bera o Karisito. Ni bera, okay, ni bera nona mai mate o koya. E? Na ivalavala cava dou caka tiko i liu? Vakacabo isoro. Na cava dou caka vakacabo isoro? Keitou sa na wiliwili. Tou kilai wale ga mai na Vakatekivu wase 3, tikina e 21, nona sa vakarau vakatalai rau i tuba. Koya sa qai vakaisulutaki rau na kuli ni manumanu. E? E vinaka, Master Samu, sa raica rawa ya, e? Io. E? Wase 3, tikina 21. Io. Ia na Kalou ko Jiova sa cakava vei Atama kei na watina na isulu kuli ni manumanu, a sa vakaisulutaki rau. Okay, sa vinaka. Gauna qo, sega ni matata tiko, e? Vakatakila 13. Takila 13. 13. Tikina e 8. Tikina e 8. Io. 13 tikina e 8. Ia ena vakarokoroko vua ko ira kece ga era sa tiko e vuravura, ko ira sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu. Okay, okay, na Lami ya. Sa macala tiko ni Lami ya. Okay, lako mai na wase 4, rau na veitacini rau lai vakacabo isoro, Keni vata kei Epeli. Tikina. Rau mai tikina e 2, 3. Vakatekivu wase 4, io. Vakatekivu na wase 4, tikina e 2. Io, lako sobu mada mai, raica wale ga na cava rau a cakava, nodrau lai vakacabo isoro. A sa vakasucu tale. Io. A sa vakasucu tale ka vakasucumi Epeli na tacina. Ia ko Epeli sa dau vakana sipi, a sa dau cakacaka, sa dau cakacaka were ko Keni. Okay, ko sa mai cavuti kina na cava? Na sipi. Na sipi. Era tu kece na vo ni manumanu, cavuta ga koya na cava? Sipi. Na sipi. Lako mai na tikina e tarava. Sa oti bogi vica sa kauta mai ko Keni eso na vuata ni vanua me imadrali vei Jiova. Ko Epeli tale ga sa kauta mai eso na ulumatua ni nona sipi, ka so na kedra uro. A sa vakadonui Epeli ko Jiova kei na nona imadrali. Ia ka sa sega ni vakadonui Keni ko koya se na nona imadrali. A sa cudru vakalevu ko Keni, a sa rai duatani na matana. Okay. Kauta mai koya na sipi me vakacabora. Sipi, uro, uro. E dusi cei tiko? Jisu. Joni 1:29. Raica na Lami ni Kalou. Na Lami ni Kalou. Koya na kauta tani na nodra ivalavala. Raica qo. Ko qo na ivalavala ko sa lako tiko, lako mai rau mai vakacabo isoro. E? E sa mai lotu o Keni. E kauta mai koya na ka sara ga koya e vakaitavi kina na ligana. Ia ni caka na veiciqomi, tukuni, e vakadonui Epeli na Kalou kei na nona isoro. Sa donu rawa tiko mai nona cava? Nona vakasama. Tou vakacabo isoro vakayacori tiko mai. Lako sara mai na, keda lako sara mai na Lako Yani, e? Wase 12. Ko qo ra veiwekani. Bera ga ni tou lako ki na Lako Yani 12. Mai. Ra ni tou lesu ga ki na Vakatekivu wase 22. Mai. Okay. Vakatekivu wase 22, na nodrau vakacabo isoro na veitamani, Eparama vata kei Aisake. Io. Ka vaqo na, io. Tikina, e? Tikina 12. 12. Io. Mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, ia mo kakua ni kitaka vua e dua na ka, niu sa qai kila ni ko sa rerevaka na Kalou, ni ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. A sa ta cake ko Eparama ka rai voli, ka raica sa tiko mai dakuna e dua na sipi tagane, sa tacori ena kau na kena ilevu. A sa laki taura mai na sipi tagane ko Eparama, ka vakacabora me isoro kama, me isosomi kei luvena. Io, raica ni o lako mai na tikina e 7 i cake. Tikina e 7. Sa vosa vei Eparama na tamana ko Aisake, kaya, Ratu, sa kaya, sa vakaevei na luvequ? Sa kaya ko Aisake, sa tu na buka, kei na buka sa waqa. Sa evei mada na lami me isoro kama? Sa kaya ko Eparama, na luvequ, ena vakarautaka na Kalou e dua na lami. Nona lami. Nona lami. Nona lami me isoro kama. E, ko na lami sa qai laurai na tikina e. Kena ibalebale, sota vinaka tu na ka sa vakarautaka tiko na Kalou mai na delana ni veisorovaki, kei na vakabauta, kei na vakanuinui e tiko yani vei Eparama. Ko sara ga qori veitalanoa. E, sa qai lai, e na vosa ko na veiwekani, da keitou sa dau cavuta vakavuqa. De vinaka me keitou vakananuma tale na vukudra so ra bera mai, e? Ko na vosa ya. Ko sa wilika tiko Master Lui tikina 12. Kakua ni dodoka na ligamu vua na gone. Au sa qai kila ni o rerevaka na Kalou, sega ni bureitaka. Cava sega ni bureitaka? O solia. Cava solia? Toka na luvemu. Dua ga. E dua ga. Ko e lomana o koya. Ka sa yaloyalo sara tu ga ni John 3:16. Amen. John 3:16. Lomani ira kai vuravura na Kalou, e solia, sega ni bureitaka na luvena. E dua bau ga. Raica koya na sipi tagane qori, koya tacori toka uluna na cava? Na kau. Me vakamatea o koya me isoro kama. Sa dusi tiko vei cei? Jisu. Jisu, na gauna mate kina. E toka uluna na cava? Na kau. Na isala wavokavoto. Na isala wavokavoto, e? Ra veiwekani, koya qo, era sa qai, era vakamuria tiko mai, era vakamuria tiko mai na kena icava, na kena ivalavala. E? Lako mai na Lako Yani wase 12 ko kaya tiko yani, qai lai vakawilika. Matai ni vula, na ikatini ni siga. Digitaki kina na lami. Maroroi me yacova na ika14 ni siga, qai vakamatei na kena yakavi. Tukuna na lami qo me sega na kena ca. Au wilika na tikina e 5, e? A kemudou lami yadua me sega na kena ca, me ka tagane, me yabaki dua, dou kauta mai vei ira na sipi, se mai vei ira na me, dou maroroya ka yacova na kena ika14 ni siga ni vula. Me ra qai vakamatea ena yakavi na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Koya donu kece vakadua. Na ikatini ni siga qori, ko na ikatini ni siga. Io, na vakaraica mai na loma ni Vola Tabu, sega vakadua ni cala. Maroroi me yacova na ika14 qai vakamatei na kena yakavi. O ira sa biubiu mai Ijipita, era kana vata ni lako sivia qori. Takosova tu o ira na Joritani, me ra butuka na vanua yalataki sa na dua. Era takosova tiko ena ikatini ni siga ni matai ni vula. Qori na gauna a digitaki kina na lami ya. Era yaco i tai, era sa qai lai veicilivi. Sa ra lai cilivi na ivola nei Josua talanoa tiko qo. Sa ra lai cilivi ni sa vo e va na siga me vakayacori kina na kana vata ni Lako Sivia. E otioti ni nodra solevu kana, nodra tiko vakabobula, ka imatai ni solevu e vakayacori, nodra sa butuka ira na vanua yalataki. E sega ni vakacalaka, baleta na tiki ni gauna qori, ikatini ni siga a curu vakatui kina o Jisu i vei? I Jerusalemi. Jerusalemi. Ka ratou vakananuma tiko so na gone, e? Okay. Curutaki o koya. Ka na curu vakatui o koya na ikatini ni siga, me yacova na nona lai cava? Vako ena kau. Nona lai vako. Okay, taura nodratou taubale ratou Eparama, ko na taubale qori na wase 22. Iko na wilika. Tu ni ratou lako tiko mai o ratou me vica na siga? E tolu. Tolu. A oti e tolu na siga nodratou taubale, sa qai votu na ulunivanua, ratou cabe. A na siga lai caka kina na cava? Na vakacabuso. Nanuma ni dua na vakacalaka yaco tiko? E sega ni dua na vakacalaka. Ya na gauna mate kina o Jisu mai Kalivari, mate tiko o koya ena siga ni kana vata ni Lako Sivia ko yaco mai Ijipita. E rube o koya na mataka lailai, qai cavuka na icegu tu ena ikaciwa ni aua. Ya na gauna sa dau cabori kina na isoro ni yakavi. Ya na gauna ko e kacikaci kina na Kalou mai na were o Iteni. Ena gauna ko vakatokai o mudremudrau na siga. Ena gauna dau ko e cabori tiko na isoro ni yakavi. Ra veiwekani, ni tou vakaraica tiko na vakasama qo. Koya qo me kaya tiko o Paula vei ira. Dou vakabauti Karisito. Ko na ka ko e vakamacalataka tiko na ivola, ko na kena ivalavala era dau cakava tiko. Sa mai matanataki. Cava na ka? Na ivakatakarakara ko ra yaco tiko ya. O ka na yago, ko na kena ka dina. O cei? Jisu. E caka vei Jisu. Ko na ka e dusi tiko mai, sa basika. Sa basika. Sa basika. Sa vakavotukana. Sa vakavotukana. Ena solevu ko ra dau vakacakava tiko ira, ko qori, tiko na kena kana, tiko na kena cava? Gunu. Na ka ni gunu. E? Ko era vakananuma tiko kina, e vaka me biuta tiko na nodra vakanuinui. Nodra vakabauta. Ni dusi tiko i liu na vuku ni Kalou. Kei na nona basika na iVakabula. Kena ibalebale, qasenivuli, dua na nodra leqa na Jiu, ni sa ra mai taokoso tiko va na veivakatakarakara. O ira se via dabe tiko, baleta ra sega ni ciqomi koya tiko, o koya sa cava? O koya sa tiko. O koya sa basika. O koya sa basika. O koya na ka dina. O koya na ka dina. Ni sa yaco mai o koya, e cala tiko vakalailai na ka iko mai tukuna, e? O kaya tiko macawa sa oti. Namaka tiko ira ni na vakani ira tale ena madrai, vaka e cakava na loma ni lekutu vei ira na qase. Ni vakani ira o koya na kena madrai kei na kena ika na gone lailai. A koya qo, tikina wase 6 tikina 14 ni Joni. Era qai via buli koya me nodra tui. Qai tukuna o koya, o yau ga na madrai ni bula. Joni. Joni 6:35. Tukuna veisau tale ratou mai na vatu. Mai na vatu virilaki. Tukuna o koya era vakabauta tiko na basika na koya na deli vale so, ratou a kaya tiko macawa sa oti. Qo se tukuna tale o koya dou talaraka. E? Vosa tiko ga o koya. Koya. Ia me ke sa mai tovolea tiko o Paula me tukuna vei ira. Ei, ko na vei kemuni na Jiu ni tiko qori, ko na ka e vakamacalataki tiko. Ni dodonu me yaco, e dusi tiko mai liu kei na nona lako mai na iVakabula, na Mesaia. Ko Karisito ga ya, dou vakabauta. E? Na veitalanoa ko e caka tiko qo, kemudrau na turaga. Dua na leqa sa tiko ya, qasenivuli, sa tu sara tu ga ko sa mai fulfill tu ya. Io, ira sa sega ni qai vinakata, era sa vinakata o ira me ra sa raica tiko ga na ivakatakarakara. Io. Io, ko na ka dina ko nanamaki tu mai kina o lomalagi. O lomalagi taucoko, ira na agilosi ko ra gadreva tu me ra dikeva, me ra bau raica na yaua tale ya. Io, ko sa tu ya. Ke me reject-taki tu, sa dua na ka musumusu. O ira saga tiko o ira. Ni lako mai o koya, vakani ira tale na madrai vaka cakava na loma ni lekutu. Basika o koya na dela ni valenisoro, cala tale. Tukuna o koya dou talaraka, au na tara siga e tolu. Madrai, tukuna o koya, au madrai ni bula. Me lako mai o koya me vaka e dua na turaga ni valu. Vakamalumalumutaki ira kai Roma, solia lesu ni veiliutaki vei ira na Jiu. Qai tukuna o koya, solia vei Sisa na ka sa nei Sisa. Vua na Kalou. Ka vaka o ratou cala tale. Koya nodra rai tiko na Jiu, koya dredre tiko na me ra ciqomi cei? Jisu. Okay. Na rai ya, koya a valata tiko nodra rai. O Paula sa qai tovolea tiko o koya me tukuna vei ira, kemudou. Ko na ka ko ra dusi, ko da dau cakava tiko mai na ivalavala ni bula vakalotu. Ko na vuku ni Kalou sa biuta rawa tiko mai. Ko tukuna tiko na vakaibalebale, ai? Without vision, e? Vision. Sorry, vakadua tu na wisdom. My people will perish. Perish. Ko na revelation ko tukuni tiko, sa oti, sa tukuni oti tiko na ivola. Ko na lima. Okay. Ni sa cawa, sa toso e dua toka gauna, kemudrau na turaga. De vinaka me tou vakaraica na vakasama oqo, me rawa ni vukei keda tu, e, tou. Okay. Sa bata na vakasama kece sa lako tu mai, oqo na keda tu itotogi. Au sa valavala ca, au cakava oqo. E? Au lai cakava dua na noqu isoro. Ia, na leqa sa tiko oqo. E lako mai na tikina 11. Wase 2 tikina e 11. Io. Ia dou sa cilivi tale ga vua ena veicili sa sega ni caka ena liga, ni dou sa luvata na ivalavala ca ni yago ena veicili sa caka ena vuku i Karisito, ni dou sa bulu vata kaya ena papitaiso, o koya tale ga dou sa tu cake tale kaya, ni dou sa vakabauta na kaukauwa ni Kalou, o koya sa vakaturi koya cake tale mai na mate. Cili, lako, raica. O turu toki, sega, sega, sega. O ira Jiu qo, e? Ko ra sa Jiu qo, era. Iko vinakata mo vakabulai, mo Jiu mada. Mo sa Jiu, mo cava? Mo na cilivi. E sa tekivu mai vei cei? E sa tekivu vei Eparama. Sara mai vei Eparama. Na ile qo se drodro sobu tiko ga. Vakadua, vakadua, vakadua. Se bula vinaka tu, ke sega tiko Paula me basuka tani na ilati, na ilati, e? Io, o ratou sa tatakube toka kina qo, sega, me caka vaka ga ko tukuni toka ya. E? Wase 17 Vakatekivu, e? Tikina e 9, sa kaya tale ga vei Eparama na Kalou, mo vakabauta noqu veiyalayalati kei iko kei ira nomu kawa era na muri iko. Nodra itabatamata kece ga, oqo na noqu veiyalayalati kei kemudou, ena nomu kawa. Mo dou vakabauta mada me cilivi na nomudou gone tagane kece ga. Dou ciliva na kuli ni vusomudou. Ia, sa na kena ivakatakilakila oqo na noqu veiyalayalati kei kemudou. Ni qai yaco mai ke. Na cava? Na veicili me caka, toro kai sega, sega, na veicili sa caka oti. E? Ke mai cakava o Karisito, o ratou vaka e cala tiko. Ia, ke dredre ga ni ratou sega ni kila tiko na nodratou iVola Tabu, se ra kila, era qai vakadonui ira tiko ga. E, qo na Vakarua wase 30 tikina e 6, e? Qo na ka e tukuna. Ena ciliva tale ga na yalomuni ko Jiova na nomuni Kalou, kei na yalodra na nomuni kawa, mo ni lomani Jiova kina na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, na yalomuni taucoko, mo ni bula kina. E ni o raica na kolosa qori, e cava e tukuna tiko? Na veicili ko e caka qori. E sega ni caka na liga, e? Ni dou sa cilivi tale ga vua ena veicili sa sega ni caka ena liga. Ni dou sa luvata tani na ivalavala ca ni yago ena veicili sa caka ena vuku i cei? Kena ibalebale na veicili qo e veicili vakayalo. Io. E? Circumcision of the heart. Not the skin. Io. Okay, raica. Vata na veicili ko tou veitalanoataka tiko. Nodratou cilivi na cauravou, e? E liu, o cei e musu tiko na domona? Manumanu. Okay. E nona yasana, na manumanu qo nona yasana, na Kalou ena mai cola qo, ni lako mai o Jisu, koya me mai mate, koya me isoro ni valavala. Sa kabi toka na manumanu. O ratou na gone tagane, me toka tale ga vei iratou na we ni sele qo, na veiyalayalati qo. Okay. Ena vosa koya vakadewataki tiko na vosa veiyalayalati, na covenant ena kena vosa vakaperitania, e? Ni qai vakawilika nomuni iVola Tabu. Tukuna o koya, au na cakava e dua na covenant, e dua na veiyalayalati. O koya lako mai e dua na vosa vakaIperiu na barit. Barit, tukuna vaka o koya a cut. Dou vei kemudrau na turaga, drau raica mada na Jeremaia 31, e? Ni tukuna o koya ni cakava e dua na veiyalayalati vou. E, ra veiwekani, e vakasama vinaka, vakasama me vukei keda me dolava na noda vakasama. Tikina e? Tikina 31, 33, lako mai. Jeremaia 31, tikina e 13 lako sobu. 31. Io. Ena qai marau na gone yalewa ena meke. Tikina 31. O, tikina 31. Okay. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna ko ya, kau na cakava kina kei na mataqali Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava vei ira na nodra qase ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Ni ra sa vakacacataka na noqu veiyalayalati ko ya. Ia ko i au, kau sa watidra ga, sa kaya ko Jiova. Okay, raica na veiyalayalati ko a caka mai Ijipita, o ira kece me ra kana, Lako Yani wase 12. Me ra cava? Me ra cilivi. Cilivi. Okay. Cilivi o ratou na mai kana, baleta na yakavi ni ka 14 ni siga. Ena qai musu kina na cava? Domo ni lami. Cut sa na qo na domo ni manumanu, cut tiko o ratou na gone tagane sa na. Okay. E tiko ruarua. Ena gauna sa basika kina o Jisu, na veiyalayalati vou sa tukuna o koya. E dua na veiyalayalati vou, e dua na barit vou qo. Na cut sa na sega ni tiko vua na manumanu, sa sega ni tiko vei ira na cauravou. Sa na taura o cei? Jisu. Aisea 53. Na we ni cava? We ni kena kuita, eda sa vakabulai. Vakabulai kina. We ni vako ya, na cut ya, sa lavava tona. Na isala vakavotona, koya, ko na veiyalayalati ko sa mai caka. Sa taqavi cei? Jisu. E lewe wilika na Roma wase 2. Sa biuta tani o koya na cava? Na veicina. Ke baleta na buried gona ya. Sa na Kalou, sa na mai colata kina o Jisu na we ni sele ko dou tiko vei cei? I Master Lui, nanuma na Vakatakila 5:5? Ko na Lami, e vinaka wilika mada. Na Lami ko kune mai vei? Ena itikotiko vakaturaga, e? Ena ko ni tou tara tiko baleta na we ni sele. Okay. Lako beka mai na tikina. Na tikina e 6. Io, tikina e 6. Au a qai raica e loma ni tikotiko vakaturaga kei na kedratou maliwa na ka bula e lewe va, kei na kedratou maliwa na qase. E dua na Lami sa vaka sa qai vakamatei. E vitu na nona ileu e uluna, ka vitu na matana. Dua na Lami vaka sa qai cava? Vaka sa qai vakamatei. E laurai tu vua na we ni sele. E vaka sa qai vakamatei. Ko na yago na buried, na veiyalayalati qo. A dau tiko vua na manumanu, tiko vei ira na cauravou. E sa lako mai o Jisu, sa tau vua na cava? Sa tau vua na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale. Ia na we ni kena kuita, eda sa vakabulai kina. Ena yaloyalo e mai basika sara tiko vua na Vakatakila 5. Io. Sa mai vakayacori oti. Io. Tou lako mai na tikina e 14. Ko so dou kaya tiko, e? Ni sa qusia na ivola liga ni cava? Veivakaro sa beitaki keda, sa noda meca tiko, ka sa kauti keda, ka sa kau tani sara, ni sa vakota ki na kauveilatai. Io, raica na matanivola lailai ko tiko keri, na vei kemuni na veiwekani, na matanivola lailai tiko na so na nomuni iVola Tabu, na sa ni sa, dua na va toka qori, e? Na va qori takoso e tukuna e Isau. O na raica kina Efeso 2:15. Ena vuku ni gauna au sa na vakamacalataka tiko ga yani. Na vosa ko e vagataki tiko qori, na ivakaro, ko e laurai ga na rua na vanua. E laurai tiko ga na Kolosa 2:14, kei na Efeso 2:15. Na dogmata ko e laurai ga vei rau qo, sega ni laurai tale dua na vanua. Na, ni dau tukuna o koya, kevaka dau Solomoni au, talairawarawa noqu ivunau. Vagataki kina dua na vosa na entole. Authoritative, e? Ena solia na Kalou, caka qo, qo kua. So na vanua e vagataka kina o koya na vosa na ivunau. Na ivunau, e lako mai na vosa na nomos, e dusia tiko na lima na ivola. Koya qo na dogmata, koya e talanoataka ga koya. Kevaka e dua ga e vakacacana dua na ka, kau na mataveilewai, tau na kena itotogi. Na kena itotogi ya, me na cakacakataka o koya. Ka ra sa cakava, ko tukuna o koya, koya vakasese vutuni keda tu. Sa ra qai tik tiko, tik, tik, sa cakava oti qo, sauma, vica na aua cakacakataka, okay. Cakava vinaka tale katuba e ko basuka. Sa oti kece ya, sa qai tauri dua na barasi, tauri na iboro damudamu, sa qai biu kina dua na ekesi. Sa cakacakataka o na vei na kena itotogi. I ke tukuna o Paula e sega. O Karisito, sa qusia o koya na itotogi ya. E nona sa vakoti, vakasese vutuni keda. Ni sa vakota kina cava? Kauveilatai. O cei vakoti na kauveilatai? Jisu. Nona vakoti o koya, sa vakota vata o koya na itotogi me daru a cakacakataka o kedaru. Ena vuku ni vakasama ya. A qai tara o koya oqo. Me kakua ni cava? Me kakua ni lewai kemudou e dua ena vuku ni cava? Au sa dolavi kemudrau veitalanoa ra veiwekani. Ena vuku ni vakasama ya. Koya sa qai yavutaki cake kina qori. Na tikina 16. Drau veitalanoa kina na turaga. Au marautaka na vakasama bibi e tiko na lesoni ni macawa oqo, ka e tiko vaqo, rooted and growing in Christ, e? Meda tauyavutaki, meda vakawakana vei Karisito, e? Baleta na cava? Na cava me vaka e tukuni tiko na tikina e 7, dau tauyavutaki ka tara cake vua, ka vakataudeitaki ena nomudou vakabauta, me vaka dou sa vakavulici, mo dou uasivi cake kina ka vakavinavinaka. E? Na cava me noda yavu kina o Karisito? E? Na cava me keda rooted and grounded kina vei Karisito? E? Au raica na wase 2 oqo ni Kolosa, o koya e Christ-centered passage, e? Dua na ka na kena laveti cake tiko o Karisito, laveti cake tiko o Karisito, e? O koya na ka vuni ni Kalou. O koya meda tauyavutaki ka tara cake kina, e? O koya sa vakayacora na veicili vakayalo ena noda bula. O koya sa mai bokoca ena kauveilatai na ivola liga e beitaki keda tiko, e? Na veika kece era dusi tiko vua, o koya na kena ka dina, e? Ia sa nei Karisito na yago, e? E? Au via semata wale ga oya, ni bera niu solia na gauna vei Master Samu, ena Efeso na kena wase e 3, e? Ena tikina e 16 lako sobu. Me solia vei kemudou ko koya, me vaka na kena levu ni nona vinaka, me vakaukauwataki kemudou ena yalona, mo dou kaukauwa e loma, me tiko ga kina ena lomamudou na Karisito ena vakabauta, mo dou vakawakana ka tauyavutaki ena loloma, ka rawata kina mo dou kila vata kei ira kece ga era sa lotu, se cava na kena raraba, na kena balavu, na kena titobu kei na kena cecere, ka mo dou kila na loloma i Karisito, o koya sa uasivi cake ena ka e kilai rawa, mo dou sinai ena ka kece ga sa sinai kina na Kalou. Amen. To be rooted and grounded in Christ. Baleta na cava? Baleta o koya e sinai ena ka kece e sinai kina na Kalou. Amen. Sa? Oi, tou sa tara mai na vakasama ni ka laukana, ka laugunu, siga na solevu. O, vinaka. O, vinaka ni sa matata na, ko na vanana ni sa lauvako na kauveilatai. Dau levu na gauna da dau lomatarotarotaka tiko sa lauvako beka. E sa kena ivakamacala dina o ni sa qai biuta tiko sa. Baleta ni levu era vakadewataka cala tiko na ivunau e 10 ko sa vakota o koya na kauveilatai. E? Sa boko ya. Io. Sa kua tale ni da qai vakamuria tu. Ena ivakamacala sa. Io, totoka vei au na vakamacala. Sa biuta tiko qasenivuli na via. E sa rawa ni vukei keda me da raica. Ko na ka kece ko caka tiko mai ya, ko sa mai o Jisu. E? Ko sa vakoya, ko na yago ya, ko a vakatakarakarataki tiko mai. Tou qai mai raica tiko na ka e tukuna tiko qori o Paula. Ni me kakua ni qai dua qai lewai keda ena vuku ni kakana. Ena vuku ni, e? Sa qai da qai dau apply-taka o keda ko na kakana ga. Io, io, io. Io, ko na kakana ga qo, ko na kakana ko era. Ka ni gunu, io, ka ni gunu, Siga Tabu. Io, me da kua ni dau veivakalelewataki ena vuku qo. Io. E, me da apply-taka tiko vaya. Io, vakavinavinaka ni sa rogo tiko na veitalanoa ya. Ni tou lako mai vua na Isikeli 45:17 ya. Na ka vata sara ga e cavuta o Paula. O Isikeli qai mai toso ga dina ko na kena, e? Ko na, kua ni dua e lewai kemudou ena vuku ni kakana, o Isikeli tukuna o koya, na madrali. Laukana. E, laukana. Ko na, kua ni dua e lewai kemudou ena vuku ni na ka ni gunu, na madrali gunuvi. Ia, au na vinakata mo tou na lako mada ni Vola Tabu, e vei na vanua e lako tiko mai kina na veitalanoa oqo. Na Vunau ni Soro, tou raica mada na madrali laukana. Vunau ni Soro na wase 2 tikina e 1. Wase 2. Io. Vunau ni Soro na wase 2 tikina e 1. Ia ni sa vakacabora e dua na tamata na imadrali laukana vei Jiova, me madrai droka vinaka na nona imadrali. Ia me livia kina ko koya na waiwai ka viritaka kina na drega me vakamai. Raica, e la basika tiko mai qori, tukuna tiko qori. Ia ni sa vakacabora e dua na tamata na imadrali laukana. Koya ga na ka tukuna mai o Paula, mai tukuna o Isikeli. O Isikeli sa matata sara, sa qai mai vakamatatataka sara na iVunau ni Soro na wase 2, na tikina e 1. Me bera ni tale toso, Master, vei kemuni na rai tiko mai. E matata tiko na iVola Tabu vagataka o Paula vua, ke dou sa raica cakacaka na ivola vagataka o koya. Matata vei Isikeli, baleta o ratou na parofita. E nodratou iVola Tabu tiko o ratou na Tanakh. Na lima na ivola. Koya ko sa lade kina o qasenivuli Samu, sa lade o koya kina Vunau ni Soro. Na lako tiko mai kina, ya na iVola Tabu ratou vagataka tiko o ratou Isikeli. Na vale. Vunau ni Soro na wase 2 tikina 13, tikina 13. Ia na imadrali laukana kece ga ko na vakacabora mo vakamasimataka. Lako tale tiko mai kina na vakanananu qo ni madrali laukana. Na ka kece qo ra cakava tu mai ira me vakatakarakara kece. Jisu. O Jisu. Ko sa lauva koya. Na ivakatakarakara sa mai otia. Io, na leqa tiko qo ni ra se mai vakabulabulataka tiko ko na ivakatakarakara. Io. Era cakava tiko mai ena yalodina na ivakatakarakara. Right. Era sa kila tiko ni qo e dusi tiko i liu vei koya na Mesaia. Ia ni sa basika mai na Mesaia. Era sega ni ciqoma tu ni o koya ko sa tasiri. Sa ra qai sega tu ni ciqomi koya. Ko na madrali gunuvi. E? Ko na, ko ni dua lewe kemudou na vuku ni ka ni gunu. Ena madrali gunuvi, Vakatekivu na wase 27. Vakatekivu na wase 27, tikina e 36. A sa kaya ko Iso, sa sega beka ni vakayacani dina ko koya ko Jekope, ni sa qai vakarua oqo na nona cakacaka vaqaseqase vei au? Sa kauta tani e liu na noqu itutu vakaulumatua, ka raica, sa qai kauta tani oqo na vosa meu vakalougatataki kina. A sa kaya, sa sega beka ni vo tiko vei kemuni e dua na vosa meu vakalougatataki kina? Tikina 28. A sa kaya, ena sega tiko ni yacamu ko Jekope, ko Isireli ga, ni ko sa kaukauwa vua na Kalou kei ira na tamata, ko sa gumatua. Na nona sa vakila o Jekope ni o koya sa sega sara ga ni dua na kaukauwa sa tiko vei koya. Sa qai cakava o koya ko na madrali gunuvi oqo e basika tiko mai vua na iVola Tabu. Ena vuku ni drink offering was celebrated before the sanctuary service was instituted at Sinai. Se gauna sara mai nei Jekope sa cakava mai o koya na vakatakarakara oqo na madrali gunuvi, na nona sovaraka na nona bula. O Jisu mai sovaraka na nona bula ena vukuda. Mai sovaraki koya ena vukuda. Koya ya ko sa tukuna tiko o Paula, sa mai vako na kauveilatai. Sa mai vaka se via kauta cake tu ga mo ira na lawa. Se caka tiko ga mai oqo na kena ile. Eratou sega ni ra ciqoma rawa tiko. Ra sega ni ciqoma rawa tiko ira. Ia na vuna na tikina e 14, a sa vakaduria na duru ko Jekope ena tikina ka vosa kina vua ko koya, io na duru vatu, a sa livia ki delana na madrali liviraki. Na cava ko na madrali liviraki? Madrali liviraki sa livia tale ga ki na delana na waiwai. Qo na vanua kece e lako kece tiko mai, dua na Paula ko sega ni vosa tu vakaveitalia. E kila tiko na iVola Tabu. E kila tiko ko, e vinakata tiko ko me vamataka vei ira na ka kece o ni qai laveta tiko mai qori, sega, o Jisu ko koya me mareqeti. O Jisu ko na ka dina ni ka kece ko a caka tiko mai qori. Ia o leqa qo ni sa mai biliraki tale tiko o koya ko na ka dina. Na ka tou sa tou lako mai ya na vakasama ni vula vou, sa ra veiwekani. Ni raica na veitalanoa oqo, kevaka da taura vakavinaka na kena vakasama, au raica mada ga, e. Na leqa sa tiko qo, ni sa ra tukuna kece tiko sa oti, e. E nikua, ni vakayacori ga na solevu ni kana vata ni lako sivia, e se bai cicivi. Qori. E, na lotu vaKarisito e lako tu nikua, yaco kina e Viti. Ni vosota, era cici tale ga kina na italatala. Ni so na noda vakabauta, lotu vaKarisito. Me ra lai marautaka na kana vata ni lako sivia, na solevu ya. Se bula vinaka tiko na vakanananu. Io, era lai cakava tiko, ia. E cava me qai lai caka tiko kina, sa caka oti. Jisu sa cava? Ko na kana na lami ni lako sivia sa mate oti. Dina. E Kalivari. Qo, me ra se ciciva. Oti a lako mai na solevu ni Penitiko. Solevu ni Feast of Tabernacle, vale vakacevaceva, vale tabanikau. Era ciciva. Koya qo ni tou vakaraica tiko na veisolevu. Keda vakaraica na iVola Tabu, e? Sa matata tiko ni dua ga na solevu sa vo tiko qo. Ko na solevu ga ni vale vakacevaceva. Io, na ira kece kena vo sa yaco oti tiko. Na leqa e tiko na gauna ya, o ira na sa lotu mai, o ira se via cakava sobu ga na veisolevu ya. A cava na vuna me ratou qai lai dabe tiko ni vakatakarakara ni sa basika ko na ka dina. Ko na vuna me vagolei kina na reko tu ko dou vakabauti Karisito. Koya ga qori na lami ya, koya ga qori na imadrali laukana ya. Koya ga qori ko na ko dusi ko tiko na veisiga ni solevu ko ra tiko qo. Ia, e so na ilawalawa ko ratou tiko, nodra cakacaka tiko na saga me vagolei ira, me ra qaravi ira na agilosi qo, refrigerants. Ko ra tukuna ira, Karisito, koya sega ni dauveibuli. O koya e ka buli. But kila nature, na vakasama ni matter, matter is everywhere. So tukuna ira matter is evil, intrinsically evil. Kevaka dua na ka iko tara, that's matter. E tukuna qo, rawa vakacava me savasava o Jisu, baleta iko tarai koya. Mai na vakasama that matter is evil. Sa qai tukuna o ratou, okay, vaqo. Dua na agilosi levu bulia tale dua na agilosi. Agilosi ya bulia tale dua na agilosi. Veituitui sobu ira na agilosi, ko tou tiko taudua ira. Qai buli cei? Qai buli Jisu. Me ko lako vua na Kalou, iko na veituitui cake tale na nodra lakolako na agilosi qo. Koya ko lako na tikina 18. E lako tu mai kina na vakasama, me kakua ni tarovi kemudou e dua ena kemudou isau, ni sa viavia yalomalumalumu ka dau masu vei ira na agilosi. Ni sa doudou ena veika sa raica ko koya, a sa dokai koya ena vuku ni yalona sa vakaleca. Ena nomu ira me veituitui cake tale vaya. Ia koya tukuni tiko o koya sega. Vei Karisito ga e vei. Qai tukuna o koya na tikina e 19. O ira ko ra cakava tiko mai ya. Tukuna vaqo o koya. A sa sega ni taura matua na uluda. E? Capital U, e? Na uluda. O koya sa dau tokoni kina na yago taucoko. A sa veikabiti vata ena vuku ni veisema kei na veiwa. A sa tubu ena tubu ni Kalou. E? Ia, qai koya vakuria na tikina e 20. Ia kevaka dou sa mate vata kei Karisito mai na ivakavuvuli vakavuravura, a cava dou sa muria kina na veivakaro, me vaka dou sa bula tiko vakavuravura? Tovolea tikina 21. Kakua ni tara. Ko tale ya, ko tale qai tara. Kua ni. Arida, kakua ni tovolea. Kakua ni qumia. Oqori ga Oqori kece ga ena oti. Ni sa tauri tiko ni ra sa vaka na vunau kei na ivakavuvuli ni cava? Ni tamata. Ni tamata. Ratou qai vakamuria tiko o ira, sega. Ka kece koya tukuna na Kalou sa yaco oti. Sa matanataka o Karisito. Ratou sa kele kea. Ko qai toso tiko ya? Qai toso tiko ya, sa ivakavuvuli tamata, ra sa lai biligataki tiko ya. Ka tore? Qai lako sobu, ia e dina ga sa rairai me vuku na veika oqo ena viavia masu kei na yalo malumalumu, kei na vakararawataka na yago ka sega ni yaga, sa vakamaumautaki ga kina na yago. Koya ko na, era veiwekani, na veitalanoa oqo e sega sara ni veitalanoa tiko ni dua na Siga Tabu ni ikavitu ni siga. Era na siga ni vakacecegu qori tiko ya, the Sabbaths, ko era vakayagataki tiko ya. Kevaka ni na vakawilika na iVola Tabu, Same 20, na Vunau ni Soro 23, sa vakaraitaka tiko Master Sam. Sa neitou masu tiko kina nikua, e? Me vukei kemuni na Kalou, vukea na nomuni bula. Rogoca na vaga qo. Keitou tinia. Kevaka sa tukuni vaqo, kua ni dua e lewai kemudou ena ka ni cava? Gunu, kakana. Ke bale kana vakaveitalia, lako ga. Ka ni gunu, sa kua. Ke bale, vakacava na yaqona? Gunu. Levu sara ga era mai kaya tiko vaqo, kua ni dua e lewai iko ena Siga Tabu ni yaco na ka ni gunu. Era tukuna vaqo, sega, kua ni gunu yaqona, kua ni gunu bia. Nikua sa tekivu me caka na tataro. Ko e cava me caka ga kina vei yaqona kei na bia? Siviti kei na veika e so vaka kina. E yaco mai na Siga Tabu, tou na sega, kua ni dua e lewai iko ena Siga Tabu. Ni yaco ka ni gunu, tou yalana na vei. Kila, liuliu ni vuli. Dua na ka na kena tara tiko na lomaqu, na nona dau vosa tiko na qase levu ni lotu Wesele e Viti, e? Na nona vakananumi ira tiko na nona lewe ni lotu me sa kua na gunu yaqona, e? Io, cecere dina vei au na vakasama ya, e? Baleta ni sa raica rawa o koya vakataki koya na nona itutu vakaliuliu vakalotu. Ko dua na ka e vakaleqa tu na tamata lotu. E vakaleqai ira na vakaitavi vakalotu, e? Me sa kua, me sa cegu, e? Io, cecere na vakasama ya, se vakacava? Io. Ra veiwekani, sa tobo i keda na gauna, e? Sa tobo i keda na gauna. Ia, sa neitou masu, sa vukei keda na Kalou, da mai vakaraica ni veitalanoa kece e dusi tiko baleti Jisu. Jisu. E sega ni mai veitalanoataki tiko e dua na Siga Tabu ni ikavitu ni siga se na kakana tale ko da veitalanoataki tiko. Ya na vakacabo isoro kei na gaunisoni. Ko e dusi kece tiko mai vei Karisito. Na Siga Tabu ni ikavitu ni siga e vukea na tamata me kila na Kalou. Ko e tuvana tiko na Dauniveibuli, ko e tuvana. Ena vuku ni vakasama ya, sa neitou masu me vukei kemuni na Kalou, vukea nomuni veiqaravi vata kei koya. Me matata, me kakua ni dua e cavilei keda ena vakasama vakavuravura. Sa neitou masu tiko me vukei keda na Kalou ena rarama ni tukutuku veitalanoa. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku keitou veitalanoa kina nikua, ni cecere tiko ga. Sa yaco kece mo ni mai matanataka na iyaloyalo kece e dusi kemuni. Ni vukei keimami, keimami vakabauti kemuni kei na dina ni nomuni vosa. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula.